Эфирта «Чӑваш Ен» кӑларӑма малалла тӑсатпӑр. Тутарстан Республикинче пӗрремӗш хут Чӑваш Енре ӳкернӗ кино кунӗсем иртрӗҫ. Ӑна Чӑваш киностудипе электронлӑ документсен патшалӑх архивӗ тӑрӑшнипе йӗркеленӗ. Кино уявӗ «Асам ахрӑмӗ» ятпа Хусан хулинче, Аксу, Нурлат, Теччӗ тата Ҫӗпрел тӑрӑхӗсенче иртрӗ. Аякри ентешсене кино ӳкерекенсем 5 документлӑ тата илемлӗ фильм кӑтартрӗҫ. Вӗсем «В Красном море», «Наследие», «Юман», «Киремет кати» тата «Хурӑн шывӗ». Уява икӗ республикӑн 100 ҫулхи юбилейне халалласа пӗлтӗр пуҫарнӑ. Ҫавна май чӳк уйӑхӗнче Чӑваш Енре Тутарстанра ӳкернӗ фильмсен кунӗсем иртнӗччӗ. Кино ӑстисем ку ырӑ пуҫарӑва йӑлана кӗртес тӗллевлӗ. Маларах ҫакӑн евӗр чӑвашла фильмсене пӗлтӗр Пушкӑрт Республикипе Питӗр хулинче кӑна кӑтартнӑ пулнӑ. Ман шутпа, Тутарстанра чӑваш киноне кӑтартни вӑл питӗ лайӑх. Мӗншӗн тесен ун пекки яланах пулмасть пирӗн патра. Ҫавӑнпа та ӑна питӗ вӑйлӑ сыхламалла темелле. Тата нумайрах ҫакӑн пек мероприятисем ирттермелле. Мӗншӗн тесен паян та кинотеатрта ҫынсем нумай. Чӑвашсем Хусанта аванах пӑхма килнӗ.